Wesh, y a pas ronflé comme ça. Maurice, Maurice, ferme la bouche au moins. Maurice, C'est un tracteur ou... Yeah. Maurice, mais qu'est-ce que tu es en train de nous faire? Mais Maurice, t'as la diarrhée ou... Wesh, mais qu'est-ce qu'il nous fait? wesh, chut, tu vas rêver maman là. Maurice, y a pas à faire semblant comme ça là. Il se passait quoi là? La daronne est arrivée.